possession française. On se souvient de la chapelle des Goyaves, où dorment 2000 dimanches des Antilles, de la vie du huit harmonieuse du Havre et de la musique, c'est un vieillot d'hérésie. Colonie dont l'aventurier revenait pauvre. Les enfants de minuit jouaient, et leurs cris sourdaient, familiers comme des bougainvilliers mauves, de la véranda et de la terrasse aux lourds murs gris. Et les pique-niques du dimanche au Gros Morne, ils ont vécu, les bons vieux romans en corne, la jeune créole, lente, mœurs légères. Ses enfants sont partis, leurs parents sont morts. Et maintenant, dans la petite colonie morte, il ne reste plus que quelques fonctionnaires.